ahí está mi gente, el escenario. Déjenme hago para acá, un poquito. Ellos son de Protección Civil, que vienen a cuidarnos. Ese es el escenario en el que va a cantar su artista. Se me aceleró el corazón. Dios mío, mi corazón se me va a salir. Me va a dar un infarto. Este es otro escenario. En realidad parece ser que va a ser que yo voy a cantar en aquel, el de la pantalla. Parece ser. Se ve más pequeño, obviamente, porque está más lejos. Este también está muy grande. Ay, mi corazón se me sale. Ay, papá. Qué hermoso, qué hermoso, qué hermoso, qué hermoso. Vamos a caminar. Vamos a ver qué más hay. A ver, el camino. Me deja mi gente. El equipo ya se fue, ya me abandonó. No importa. Obviamente Mike Lozano se adelantó. Es el de los que conoce a la gente. Accesando al backstage. No te vayas a caer. Hay un poquito de maleza, pastito alto, obviamente. Ay, papá, esto sí me da miedo. ¿No te dijeron que te ibas a subir al ¡cállate! O sea, la condición para que te subas al escenario es primeramente que te subas ahí al toro y no es mecánico. Dios. ¿Quién toca hoy? Yo voy a cantar hoy. A quien me está preguntando quién toca hoy, yo, su artista, va a cantar hoy en ese escenario. Ahí voy a cantar. Pero vean qué tenemos aquí. Vean nomás Madre Santísima. ¿Son los de la banda ya arriba? Vamos. Ahí están los chicos de la banda. Hola, buenas. Ese Mike. Oigan, mi gente, los voy a dejar con Mike. Los voy a dejar con Mike un ratito. Ellos van a cortar cuando consideren conveniente, pero ahí los dejo. Estamos en vivo. Ok, entonces me subo o me espero. ¿Me espero? ¿Cómo están? ¿A poco no me extrañaron? Mira, los barberos. Yo sí los extrañé. Yo dije, ¿cómo va tal canción? A ver, le pregunté a Mike, oye, ¿sí ensayamos esta? Sí, y esta también, ya me agarraron los nervios. Pero vean, tengo 16 superhéroes hoy. ¿Mande? Aquí la traigo, no se apuren. Que al cabo ustedes sí se la saben todas. Ahí está, mi gente hermosa. ¿Qué les digo? Estoy contenta, estoy muy contenta, muy contenta. Van a cablear apenas. Pero me voy a subir, yo ya no me aguanto, yo me voy a subir. Ahí está. ¿Qué les digo? Estoy contenta. Sí, Alejandra, sí, de verdad. Es emocionante. Esto inicia a las 11, bueno, empieza antes, va a haber varios grupos antes, para quien me está preguntando, es Morales Santís. Hay varios grupos antes, yo estoy anunciada a las 11 de la noche, así que saludos a todos. Bonita Suá, saludos, aquí estoy.
no se me han olvidado tus encargos, pero pues veme, ando como loquita. Si vieran el escenario, mi gente, el tamaño del escenario, ay, se me hace que ya no juego. Esto va muy en serio, va muy en serio. Déjame invitar a alguien que quiero que esté viendo esto, quiero que lo vea, porque es una persona. Bueno, quiero invitar a muchas personas, pero hay especialmente unas que sí son importantísimas. Y hay que invitarlos. Hay que invitarlos. Inge, Leobardo, ¿y mi compu qué? ¿Qué tiene mi compu? Pues ahí está en casa. Ahí está en casa. Pasa por ella, por favor. Pero antes, mira esto. Este es un escenario. Uno de los dos escenarios. Híjole, ya no sé cuál está más grande. Se me hace que están iguales. Ya estoy sintiendo mariposas en el estómago y todavía no estoy enamorada. Saludan, chicos. Saludos. Hola, saludos. Saludos. Señora de Ángela Veró. Mocha las gorras. ¿Vieras el trabajo que me costó que me dieron la mía? Y ese que es de ella. Discos míos no tengo. ¿Cómo te explico? No es cierto, ya están en maquila, ya están en producción. Y sí lo pensé, les vamos a hacer llegar su gorrita, muchachones. Así que quede un bello recuerdo. Claro, ¿cómo que recuerdos? Vamos a volver a trabajar juntos. ¿Sí? ¿Sí? Eso lo sabíamos, güey. Bueno, vamos con otra banda. Sí, chicos, les vamos a hacer llegar su gorra. Gorra, playera, Tienen todavía los sacos de Ángela Veró con este logo. cinturón, bota, ¿Cómo ven? Soñar, ¿verdad? Soñar no cuesta nada. Oigan, pero si ensayamos tu postura, yo sigo con... No, ¿va? Eso no lo ensayamos. Pero le sale a la primera, ¿va? Están en vivo. La postura facilísima. Claro que sí sale. 3 tonos arriba, ¿va? 8. Míralo tú. Nos faltó ensayar una, pero estamos tan de buena vibra que va a ser la que nos va a salir mejor, seguramente. Qué chula. Los voy a dejar, mi gente. Ahorita transmitimos, ahorita regreso. Cuando estamos haciendo el sound check ya con todo armado. Me están viendo un poco equipada, traigo chamarra, está haciendo frío. Y bueno, hay que cuidar la voz. Traigo bufandita y traigo audífonos porque está haciendo aire. O sea, no se crean que estoy oyendo algo acá, ¿no? Son audífonos de música, sí, pero está haciendo aire. Entonces, mejor hay que tapar los oídos para cualquier cochita. Los dejo. Síganme en mis demás redes que les voy a estar publicando detallitos de este evento, ¿sale? Síganme en mis redes: Instagram, Ángela Veró Oficial, Twitter, Ángela Veró _. ¿Qué más les digo? Estoy feliz.